Nelle puntate precedenti Sei un bastardo Sei un bastardo Che ho visto Ma guardate se tante volte non ci riesco Stavo bevendo la coca cola Quando al minuto 4 e 20 Vedo lo slenderman Sputo la coca cola su tutto il monitor Oddio Oddio regà ma lo pensavo Ma non pensavo Regà ma che cazzo Ma guardate Che cazzo è successo No adesso mi dovete spiegare cosa cazzo è successo Che cazzo è successo No adesso mi dovete spiegare cosa cazzo è successo Pronto? Pronto Dimmi Allora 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 Madò che caga Sì Mo vi spiego eh Stavo bevendo la coca cola Quando al minuto 4 e 20 Vedo lo slenderman Sputo la coca cola su tutto il monitor Dalla paura La lattina si accartoccia Come un foglio Avemmo capito Avemmo capito non ce ne frega un cazzo Lando non è vero? Siete delle merde Perché tanto voi state dietro una tastiera E poi? Merde Ciccio Solo lui sa cosa fare Solo lui sa dove andare Solo lui sa chi cercare Per scoprire poi la verità Per scoprire poi la verità Ciccio Super detective Con gli occhiali Che dalla caccia ai criminali Ogni segreto Svelerà Ho sentito un incredibile Oddio Oddio Ma non pensavo Non pensavo Non pensavo Regà ma che cazzo Oddio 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 Let's go Let's go Let's go Ma Ma Lei Ringrazio tutti Ringrazio tutti Oddio Grazie 7 kill Ho fatto una strage Siete delle merde Perché tanto voi state dietro una tastiera E poi? Mh? Merde Ria Buongiorno Il tempo che mi lavo la faccia E vi dico andiamo in live Ciao Bellissimi Buongiorno caro Senti mi faresti Un panino Solo panino Il plant Vised Quello che simula il pollo Per favore Cioè questa è rappresentativa Perché qui dentro 400 300 Una mete passa Ci andavano Andrivate il corriere Diablo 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 Guarda Diablo Guarda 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 Merde Signori Adesso mi vedete così Domani non sarà già più così O sto pomeriggio non sarà più così Perché io sono infermabile